kayo. Sasabihan ko. Let's... Mike. Mic check, mic check. Mike. Stack B kayo, ay stack B, stack B. Oy! Ugoy! Stock di ba? Stack B lang. Nakailan Kaya laro mag-A. na kayo? Walang Naka 1,000. Dito na Ayun na Diba? daw. Target. Bam, bam, bam na. Taming na ako. Zero na. Airback. Jungle sa gaming. Isang box sa Kemen. Aiming fire. Isang aiming. Fireback, isang fireback. Aiming, isang aiming. Puta ba? Pangit ang pito tao sa ano. Uluhan agad na. Hina boses mo, Unggoy. Nangyari. Kanina. Si Max Payne. Tubus. Baka mag-A ulit ako. Ah. A ata ulit, A ata. Sige, mag-trade na kayo. Hayaan nyo na yung mid-cons lang. Forward ka dun sa market. Baka Ito na. nag- Sa ano ah? Meron. Sa taas. ako rin. Apps. Ilan pala. sila ilan? Sa. Baka tigisa lang yan. Baka may Dalawa. Dalawa yung men. Huwag ka na dyan. Baka may In. Yan na, nakapasok na. I see. retake. O sa palas. Dalawa pala. Bang dyan? Multiple na, bomba na. Ah! Nice one. Tag ko yung isa. Isang ladder. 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 Sakay ba? Alam, atas. Baril. Wala. Nandito isa. Nice one. Si Matik. Taga-ligara. Nag-upgrade nata ng computer si Mate. Bago na laptop niya. Bago na kaya pala. Malataas na yung laptop. 4090 nata yun eh. One to tayo ah. Let's go. Throwing smoke. Mid. Sorry. Pasukin nyo sa cons. Tumit. Saan yan? Under. Palas clear. Kera under. Tag-under. Wag lahat. Pag-rotate. Sige. Mid pa. Mid. Palas clear. Connector low. Baka tumalon sa'yo jungle ano. Ingat. Wala yatang aim. Dalawa ups, dalawa. Low na, dalawa. Natag yan. Isang shot. Ay! Alas. May off ka? Save mo na lang. Hindi. Scout ka. Save. Time. Timing.
Palag. Sa buhay. Scout na Nabuhay pa. Scout pa nakuha ko. Bahala kayo na. Guys, ganito gawin natin. Sight lang Sige, tayo. Kahit ano mangyari. Huwag nyo Ano? i-push siya. Hayaan nyo sila mag... Sige. Isa Taguan. naka- Ano, at least Laro nyo lang. Isang Taguan. short. Dalawa sabi, dalawa. isang short. Pabus ako dito. Hayaan nyo din. Taguan lang. Ay, tsaka pa Pre. Advance ka pre kasi nakapinay. Pabus. Dapat may imig tayo, may Pabus. cons. Okay. Pabus. May cons. Wala. Pabus. Check cons ako. Sorry. Kaya, ano, cons ha, nakasmoke. Kaya short din ha. Nakasmoke sa akin. Ilang. Nabase. Kaya short. Ito, sa ramp. Amen. Saan may palas? Tulong. All A. Isang top mid. Takbo na guys! Green! Wala. Ingat. Dito na. Tetris. Close. Sandwich hand. Nasa'yo. Tawid na. Jaguar nasa'yo. Inuubos niya stick ko. Galit. Gustong manakit. Naka 50k yata ang takbo yung sa stay ko bago nagsistop. Walking lang. Working lang daw. Okay lang daw, ano. Pujaira hanggang Banat. Dubai. Ako na sa gitna. Wala ako sa... Kirby. Shoot ako. Wala nag-smoke. Amen. Under. Kaya connect ko namin na. Or me. Under mo ba? Amen. Dalawa mid. Yawa ako lagi uto. Sige lang. Dalawa mid ha. Oppers. Nice one. One trap guys. Takbo kayo sa bump. Ups. Hayaan nyo na yan. Guys, takbo sa bump. Sige. Hayaan nyo na yan. Short. Ingat, baka may kalaban. Takbuhin nyo lang yung Sana yung bomba? patay. Under? Diyan na kayo sa ups. Pa-under. Ay, Wala. po, sa may short na pala. Short. Under. Yan. Tara dito. Sige, Mas mo- nasa yan. Tanggal nyo guys. Taas. Takbo na sana kayo sa bump. Nag-stop pa kayo lahat. May mo. No time to plant. Huwag mo iwan yung bump. Puka lang, baka may... Kaya pen i-plant astig. Hindi na yan. Kaya pa. Hindi naabot ka. Kaya short. Promise. Abot. Di na. Ang oras. Oo, time. Ay pa. Pagka ganun, takbuhin nyo kagad yung bump. Yan yun yung side guys. Close mo side. Thunder pala yan. Kala ko sa ano, up. Flashing. Wala.
Yan mo, connector. Shooting ako ha. Patingin under purple. Sige. Under. Yellow, patay. Sige. Connector. Ako na sa iyo. Sige. Ups ka lang, palas ka lang tingin ano yun. Sige, sige. Under. Under. Wala. Tingin na, shoot ah. Re-retake. Alam nila may op. Time ha. Baka mag ano sa B. Meron naman tayo short, diba? Tulo ka na doon. Orange sabi. Hindi, nasa short naman yata siya. Amy nag-plan. 26 seconds. Amen. Pa rin. Amen. Hops, palas, amen. Pasok ka, titip. Panas yun. No time. Saving. Let's go. Saan? Doon nga, TV. Oh, I can drop. Si Yadex, trap mo. Si Yadex. Walang skin to. Meron. Chicken. Flashing. Wala. Amen. Pala. Yan na, amen. Check up. Rushing. Decoy. Na yun, gawin na. Hindi pa, isang mid. Baby, ay. Multiple eh. Nasa firebox ah. May cons. Icons. Putas, pinushock. City sa kid. 19. Oh, so. Ingat kayo sa rush, guys. Yung nasa... Sino yung nakabantay sa iyo? Kinailay mo ulit. 3-8 tayo, 3-8. Yung Yeah, nasa Abi. stair, yung... Go! Three tayo. 3. Wala akong barit. A-main ako. Palas yung... Eh. Delay naman yung A-main. Ay, palas. May palas na minsan ah. Delay naman yan. Sa mid. Dalawa. Mid. Magbibiyak. Mid, connector, ingat. Cons. Jaguar, tulungan mo ko, Uy. connector. Sige. One ups. B. Dapat ako sana. Ups. Natin sa cons. Ups na. Sa'yo. Cons, isa pang cons. Isa pa. Stairs, dalawa. Galing. B yung City iba. ata kanina. Jungle. Pabi na yan. Yan. Sipo na lang. Grabe sila. Okay na yung ano. Papasukin lang sa mid, sa cons. Mag-under ako.
Come on, chop chop. Laying down smoke. Oh, sa amen. Laying down smoke. Main onggoy meron. Over. Okay na yun, okay na yun. Mid sila, mid. Kerkons. Amen onggoy. Okay. Nag-mid. Ah, bina. May connect ka pa, mid pa. Okay na sa cons. Hold ka na dyan sa 8. Tara akong ano. Mid may ano, mid multiple. Okay, nasa mid. Ladder. Ladder room ano. Wait, no. One hunter. Ayan ah. Ups. Tulong full. Dami, bulag ako. Hindi Hindi nabulag ako, Sorry. Bomb has been planted. May kit ba? Pwede pa sa stick. Hindi na, baka sasakin ka rin yan. May IT dun sa ano, papuntang bedroom. Bedroom. Walang pumasok. Alam ka na. Under. Diyan, TV room. Terrorists win. Yeah, pero. Basta yun kasi. Walang ano. Wala tayo. Kunin niyo yung galil. Ito, Maxwell na. Ganyan yun. Let's go! Move it. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Dalawa. Atrasan Amen. niyo Dito kaya. na. Atrasan. Amen. Papasukin Dito na. niyo. Dalawa. Oo. Talaga. Bomb has Teka been lang. planted. Terrorists win. Patay. Sakto bulag. Patay pala, no? Paiya ko, paiya. Sino? City lang Lapit tayo, na city oh, tsaka jungle. Lugi, pagkainan ninyo aiming. Yung astig mo na bala sa atin. Oh. Ano para? Score dyan, Yadik. Throwing smoke. Box, baan? Naka-expose. Grenade out. Kaya na, nakatingin lang kayo, guys. Atras na yan. Meron top mid. Meron ng ladder, meron ng ladder. Molotov. Jungle. Jungle ah. Abangan mo na lang yan. Kay cons, meron kay cons. Ah, sige, papasukin nyo sa cons. Madaling ano yun sa cons. Jungle, ladder ata meron. Ingat. Ladder na nga isa. Kay short lang. Tutukan mo cons namin ah. Throwing smoke. Naghintay lang ng pick. Isa pa. Ano, ganyan lang sa hold na to. Kinggan mo yan. Isa lang tong apps. Kaya mo dyan Basta short. may ladder. Okay. Sige, dito ako sa may ladder. Short. Baka mag-under to yan, ha? Oo. Kung magkakons lang yan, tsaka short. Apps. Incendiary. Cons, ingat. Connect.
Ako. Cons na. Ayun o. Dumaan Tago na lang isa. yan, tago lang. Roger. Pag mag-plant, pasok. Up. Really laying into them. Ingat, rush at A. Okay, 5-7. Up. Hindi, ganun- Ball din nila. Ganun lang, Tapos, ayan. taguan nyo lang. Kasi pinapasok nila yung ball sa aim. Let's go, fellas. Throwing decoy. Throwing fire. Throwing a grenade. Laying down smoke. Throwing fire. Ingat palas. Smoke. Throwing smoke. Grenade. Grenade Nice. out. Grenade out. Parang may aiming ah. Mid. Wag yun. May TV. May TV spot. Huwag nyo nang pipigil. Incendiary mid. out. Sige, nasa TV siya. Check at Throwing fire. check under. Mid. Wala. Yan, bomba. Sa akin. Base. Good stuff. Ah. Ronel, nakita mo yung sinend ko Nice. sa'yo? Pamputo bongbong. Guys, I tell you, we kill them all. Kaya mong gumawa niyan? Hindi, ano lang yan. Gusto niyo rush A. Diretso lang yan. Tayo output natin lang. yung all-in. Sabay pasok tayo na. Yeah, slow. Smoke lang mo. Oo. Ako na yung smoke mo. Smoke ko city. We must win. Tsaka na pag nakapasok. Hold. Hold na tayo dito. Wala. 1 Sabihin minute, niyo pre. Sabihin niyo kung Okay, mag-smoke ko papasukin city. mo yung palace. Una? Ano, may ano. Sa ang layo nyo, ang layo na kasama isa. Wait. May palas. Orange, purple, mabilisan. Bas. Tara, let's go. 1, 2, 3. Kaya na-smoke ko yun. City. Stairs. The guy's out. Let's. Hide lang ha, kulado dalawa. Ay, pusa. Ay, Short. Short jungle. Taguan nyo lang full muna. hide. Connector. Dalawa din. Nice. SMG ka man na yun. Pang malaki yung ito eh. Smoke ko mid. Saan tayo? Mid ba? Mid to B? Let's go, my brother. Mid to B tayo. Smoke mo, short. Throwing smoke. Okay. Ay, mali yung smoke. Pusa mali. Pasok. Okay. Triple A mo, triple A. Aiming at this spawn ha. Sige lang. I'm planted. Throwing Lante. Oy, hindi. Meron pa. Plant. Plant, galing na ups yung ano. Galing na ng B. Aiming galing to spawn. Short kasi. Nag-rush yung Okay, tatlo eh. Dalawa lang napatay. Kita mo market. Yan. May ups ba kayo? Sige, huwag kang mag-alala sa market. Okay. Mas maganda yan yan sa kanan ka. Saving. throwing a flashbang. Ingat.
Padrap. Hindi. Karash ko. Karash. Hindi na pa. Smoke ng window. May ano, baril doon so. Sila sila. Hindi benta mo, Ay, meron sa'yo, na. Mada. Come on, let's go. Okay lang. Ay, may sobra oh. Dito lang Ah, ako. na. Antay sa pop. May iba tayo. Tayo. Mag-default shot na. I'm throwing smoke. May off na, may off na. May off na. Tara. Flash kita Unggoy, pasok. I'm throwing a flashbang. Sabayan mo yung mid-con sa orange. Smoke kasi. Smoke. Throwing fire. Grenade. I'm planted. Meron sa box. Tol! Box. Stairs. Puta, nakashoot ka pa to. Nakakala ko na plant. Oh, may fire box. Hindi, may gap. Alam mo. Smoke. Grenade out. Kaya, Throwing fire. and Sukin mo na to, last stick ko. Nag-antay ka lang sa amin. Patay na kami dun. May nakapit sa akin. Sorry. Hindi, nakasmoke yun tol yung ano. Lakas mo Yung kasi stair. eh. Hindi yung stair. Smoke yun. Smoke yun. Wala. Ayan natin ito yun. Pinush ako sa ano. City. It is time now, my brothers. Si Bomba. Right. Grenade. Isa pa. Magbigay. Nagpalas. May pala, sige. Ikay. Takbuhin nyo na yung B. Nag-rotate na yan. Wala na yung promise. Darn. Yan. Ano yun? Saan Okay, yan? big Saan clear, yan? big clear. Throwing smoke. Saan Nasa yan? sa ano sa city. Dito Sa'yo ba? na yung ano. Sa'yo na yung Nasa A, upside nasa A. yun. Sige, upside. Nakais. Sa'yo yan. Grenade. Ayan. Up sa akin, up. Shotgun yun. Isa naka-off. Hindi na ba dalawa? Kaya mo lang yun. Tingin mo Maybe yung is- shirt cutting. Jag mo. Habang dyan sa pader. Yan. Tingin mo yung Throwing a flashbang. Ibig niyan, shot. Kanan mo. The bomb is sticking down. Kaya, Terrorists win. We will stop your little scout. Naganda. smoke. Ay, trap. Isa yung sabi. Let's go. Decoy. saan? Ingat. Antay sa pop. Teka lang, wala tayong palas. Mamagras. Tara. Ano na ba pa? Pasukin nyo. Sandy? Tarabi tayo. Green, sino? Kunin mo. Tarabi. Ako na ba? Bibi. Wabo. Throwing fire. I'm throwing a grenade. Check corners. Check band. I'm throwing Pasok. smoke. Diyan, market. Smoke nyo lang. Smoke. Tangin natin ko makita yung bomb. Bomba ako. Oh, hinahanap ko nga eh. Market. Lumabas. Ito yung Door. bomb. Pabamba. Saan yung bomb? Putik. Market. Doors ha. Ingat. Meron top mid. Kita mo ano, Unggo. Ah, sige lang. Yawa. Tanim. Go natin. Activating the bomb. Ingat up. Mukha na. Uy, meron dyan. Sige. Alam siya. Multiple lang doon. Kita mo shirt Dalawa. namin. Multiple market. Ay, market door.
Sige, kalma. Advantage eh. Ay! Pag walang kick, meron. Ay, sayang. Select na pa ba? Sayang. Tatapin yung pa. Na ako sa saya. Bye ba? Papasukin para tara sunda ka. Sorry ko. Pa-flash para Nice. Pasok na eh. Market up. Jungle. Nice secret. Jungle saka fireback. Hello na pre. 3A sila. Tara, B naman, B. Bilis ata makarap. Lumid ako. Tara, apat. Rekta ba? Rekta. Pa-flash. Huwag ka mag-mid. Walang moves. Kulang pa. Huwag mo na. Dati siya. Huwag ka. Scoping. Alam ni ano dito. May info sa shop. Okay, kaya. May short ata yan. Tama natin yung ano. Go. Short. Boss ba? Market. Short market. Hold mo na. Nice, kaya. Care mark. Kaya pa. Wait, doon. Sa Side. side. Doon pa siya. GG. Then guys, close to. Itas. This is what we have been working for. Decoy. Throwing the decoy. Mag-ingay ka dyan, Siko sabihin. Offer dito. Oh, par. Tayong smoke. Lahan mo. Smoke. Corner. Firebox. Yeah, ako na ito. Isa pa, firebox. Yeah, clear. Win. Asan Low yan, low. Counter-terrorists win. Huwag ka nang mag-lurk doon. Please nila umikot. Hindi, may naiwan pa sa B. Sana magsama-sama na. Smoke ko city, 140 tayo. Diretso na. Para matapos na. GG. Hey, asli ko. Baba. Set.